Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ mi di̱i̱t. Bi kun diaal ta̱a̱ thi̱n walɛ thi̱n ɛ news ti ŋuan, but news ti tɔt dɔ̱ŋ bikɛ la gua̱th da̱ŋ rɛw kɛ bikɛ la gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Bikɛ la repeat of news kä bikɛ la wun nɛ ɛŋu mi la rɔɔdɛ rɛy dhɔran. That's the news ti kɔn bä lat mi wi̱i̱ ben ji̱ ram mɔ. Bi ŋä muc kɛ tham mi ti kä London, ti kä United States, ti kä Canada, and then ti kä Australia. Africa cɛ la wuɔr mi di̱i̱t cikɛ tɔɔy, but ba jiɛ kɛ ni run. Ka nath dɔŋ ka jiɛnɛ, that's fine. Ram mi ŋut jiɛnɛ kä Africa, mucä kɛ tham, dhɔl kɛ ŋuanɛ kɛ Libya, kɛ ŋuanɛ diaal around the world. Yɛn ŋuan nuɔr cɛ lɛt kɛ mal cɛ ner, ɛŋɛn gurun kä dämuɔrun, kä guɔ kä gurun kä dämuɔrun, kä närun, kä gulɛndun, ni den tɔn duf. Cɛ lɛt kɛ mal yɛn guɔ diaal cia thin. Cɛ lɛt kɛ mal mɔc ŋä kɛ tham, nyiɛ maar ti ŋɔw, maar ti ŋɔw, nyiɛ dämaar ti ŋɔw, man dämaar ti ŋɔw. Cɛ lɛt kɛ mal guɔ ni kun diaal cia thin, mɔc ŋä kɛ tham, manɛ tham, manɛ White Army, diaal ti kɔn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cɛ lɛt kɛ mal nyiɛ manɛ White Army, dämanɛ White Army, guanɛ White Army. I'm impressed ɛlɔ̱ŋ tɛkɛ wiam go̱o̱r ɔ bä ŋa̱r kui̱ ɣɔ̱ŋ ɛn. I've been planning kɛ wiam ɔ dee ŋa̱r for a long time. So I've been impressed ɛlɔ̱ŋ kɛ wiam ɔ dee ŋa̱r for a long time, but la thil ŋän go, la thil ŋän go, sometime ci music cɛ bi tiɛŋ kɛɛl, bi rɔɔd pal piny bi wä kɛ ŋä kɛɛl kɛ jɛn di̱t ɛmɔ. A di̱t mi cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Amanɛ nyɛri kɔn in ca kirɛ kɛn, cɛ muc kɛ credit. Kä wunɛ nɛ, a muc credit kä motivation and awareness. Kua video kua share. Thank you so much. Ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ di̱i̱t mɔ cia kɛn ɔ gaat kä nyiɛkä. Yɛn nyier gɔw ɛlɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ yɛ puth kɛ nyier da̱ŋ rɛw. Kuɛ yɛ ciötkun, kuɛ yɛ nɛn ni yɛ kä video. Kuɛ yɛ gua̱a̱th tiath thi̱n ɔ, kuɛ yɛ gua̱a̱th cieŋ yɛn ɛmɔ. Ca yɛ bi lar nɛnɛ tiakä Egypt kɛ tiakä kä South Sudan, kɛ tiakä Nairobi, kɛ tiakä Uganda, kɛ tiakä Addis Ababa, kɛ tiakä America, kɛ tiakä Australia, kɛ tiakä Canada, kɛ tiakä Europe. Ca gua̱dun ca yɛ ŋäc, lakin bi Kuoth Nuɔrä bɛ te yɛ kɛɛl. Bi Kuoth Nuɔrä di̱t ɛmɔ cɛ kueŋ lɔcdun, kä di̱t ɛmɔ cɛ kam yɛ, ɛn wunɛ ni, bia kam Nuɔrä. Mi la lo̱o̱n ni ŋa̱rä ni ciaŋ la liɛŋä jɛ cäŋ cä kɛɛl kɛ rum waŋ kɛ cɛ but walɛt. Bä di̱t ɛmɔ bɛ kueŋ lɛt bɛ liŋ. It's too emotion. Di̱t mɛ very emotion. Di̱t mɛ very emotion. Kɛ ram mɛ nhɔk wec. Cɛ emotion kɛ ram mɛ nhɔk, mɛ ko̱r cam wec, mɛ cam ni wec. Cɛ emotion kɛ ram mɛ lo̱w Nuɔrä. Mi nhɔk ni rɔɔdɛ. Cɛ emotion kɛ ram mi nhɔk ni rɔɔdɛ mi kɔ wec. Dit ɛmɛ tekɛ meaning mi dit ɛlɔ̱ŋ. Mi ci wut ɛ li̱i̱k ni ji̱ raan. Mi ci rɔ pal piny ɛ gɔaa. Ciɛ ni walɛ mi wi̱c ɛ wä liŋ mi wut ɛ pal piny ɛ gɔaa. Ni luɔcdu, yani, bi tekɛ emotion, but bi ji̱ lat ni thuɔ̱k. Jɛn Gatnyal kɛ Nyɛrɛ ci ruac ni, ci wiaa ni kɛ ruac ni kɛn. Ci wiaa ni kɛn, ruac ni kɛn. Ɛ message mi thop kɛn ni jɛ kɛn. To me, ɛ message mi thop kɛn ni jɛ kɛn. Kualɛ kam ni Nuɔrä. But ɛ wä message Kuoth cäŋɛ ni wut in cɔal ɛ Job mëë da̱a̱ lat. Ni kɛ diaal a bä kɛ la buɛ̈ɛ̈nä. Nɛ Isaiah ni kɛ lat kɛ la buɛ̈ɛ̈nä. Bɛ la buɛ̈ɛ̈, and then ba kulɛ wä gɔr la buɔ ɛ nop Kuɔth. Kɛ wä nɛnɛ ɛ wiaa mɛ lat wä nɛnɛ ɛ ŋum mɛ lɛ rɔɔd rɛy tëëk kɛ ŋum bi rɛ lat. Cɛ rɛ min tanɛ kɛ wiaanä ti kɔn ti la kɛ dit, wiaanä din, kä cäŋ nɛ kɔn bi luaak Kuɔth la tuɔnɛ kɛ dit kɛn dit kɔn ruac kɛ kɔn. Dit kɔn cikɛ dit ti ruac ni kɛ lɔrä ruac kɛ kɔn in dit ti kir kɛ kɔn. Cäŋ nɛ luaak Kuɔth la wikɛ bi bia dit kɛ kɛ dit kɔn ruac kɛ yɛ kui̱ kɛ kui̱ ŋä kɛ ruac kɛ yɛ. The same thing Kuoth ruac yɛ na kɛ duɔ̱p ti mi ŋuan. Kuoth cɛ ruac kɛ Nyɛrɛ ti kɛ gaat ti cɛ kɛ jiö lar jɛ Nuɔrä. Gaat nyin tiɛnä. Kuɛ jɛ cɛ thank you ko ci wä tekɛ Libya. Ŋän kuɛ jɛ ɛn wä tekɛ Libya kuɛ jɛ kɛn wä dɔŋ cikɛ jiɛn kɛ Libya kuɛ jɛ. Bi Kuoth bɛ kɛ bum. Thank you ko ci ŋä jiö tekɛ Libya. But kuɛ jɛ wä guan tekɛ thin kuɛ jɛ. Kä bi Kuoth bɛ kɛ puth bɛ kɛ bum. Kä bɛ cie manä kiɛn bum. But duŋ cɛ rɛ ma ŋän kɛn tekɛ kɛ message, special message mi lar kɛ Nuɔrä kɛn. But wä lar kɛ jɛ nɛ ti kuala ŋuala mɔ kɛ ignore. Ŋän ca muc ni kɛ ignore ndi̱i̱dɛ ti kɛ ndi̱i̱dɛ mɛ ca muc ni jɛ ignore mɛ na wal. Lakin ɛ too much messages, ɛ too much message kä ŋä. Kä ŋä ram mɛ na jɛ wun wä dɛ kɛ la na ɛ too much messages, ɛ message mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ŋä ŋän dɛŋ. Ɛ message mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, ɛ message mi too emotion, ɛ message mi la jaŋ kä wä yes, that's the truth. Ɛn wun nɛ lia liw kɛ gaat Nuɔr liw kɛ di kä ŋu mɛ nɛ kɛ kä wä go̱r kɛ buɔ̱mdiɛn kɛ wä go̱r kɛ wä ba kɛ use. Jɛn kul tëë mi kualɛ use ni kä kä Kobɛ. Jɛn kualɛ use kä kä Nasir. Jɛn kualɛ use kä Pangak yieth kɛ kärɔɔdiɛn. Use kɛ kɛ ŋäcä. Ŋa̱c kɛ jɛ wä Nuɔr tekɛ buɔ̱m kualɛ use ni buɔ̱mdiɛn. And that message is too emotion. Ɛ too emotion, ɛ message mi di̱i̱t. Bia ŋä moc kɛ 5 minute. Bia wä mi nyɔa jɛ liŋ yɛn tha̱a̱ŋ ti kɔn karɛ jɛ liŋ kä mi cia liŋ bä. Please be patient, bia liŋ kɛ 5 minute to 6 minute. Bia nyɔ liŋ kɛ jɛ. Bia palikä. Ji̱ ram mi dɔŋ pay bä nɔ. Wek kɛ 5 minutes bä ben. Biaŋ palak, I'm sorry. Yɛn nyɛrä, cɛ yɛ muc, bä yɛ muc kɛ tɛth mi tɔt, yɛn nyɛrä. Nɛnɛ, wɛ kä nyɛrä, cɛ wä kä wunä. Wɛ kä man te kä US, man te kä Canada, man te kä United States, man te kä Europe, man te kä Australia. Ŋän cɛ rɔɔdɛ ko, ci dee yikɛ bal, samana kä yikɛ bal, cɛ rɔɔdɛ ko samana. So, yɛn nyɛrä samana kä ti go̱o̱rä biakɔ. Biakɔ kam yio̱wkiɛn, yɛn nyɛrä. Nyɛrä ti kɔn te kä social media, my fans. Yɛn nyɛrä cɛ kueŋ wi̱dun. Bia samana kä nyam kɛl, ram kɛl kä yɛ man nuɔrä. Bara kɛ lɛ pu yɛn tiak kä Western world bɛ samana kä bɛ kä peny. So, ca la den tɔŋ samana kä ba kä peny. Ɛ nyɛ nuɔrä, kɛ man nuɔrä. Bia samana kä, bia kä peny. Yani cä kɛ wä kɔ, bia yio̱wkiɛn yuɔr piny ɛ den. Ɛ den mëë kueŋ wetdun ni, yɛn man nuɔrä. Cɛ kueŋ wi̱dun. Let me see, let us compete, let's see. Ɛŋa mi bikɛ yuɔr piny samana kä. Go̱o̱r ram bi samana kä. Bikɛ yuɔr piny kɛ go̱o̱r nyɛrä. Nyɛrä Utah, nyɛrä South Dakota, nyɛrä Omaha, nyɛrä Omaha, Nebraska, nyɛrä Lincoln, Nebraska, nyɛrä diaal ti kɔn in te kä United States in general, nyɛrä ti kɔn te kä Iowa, mani kɔn te gua̱th diaal man nuɔrä, cɛ kam wä samana kä bia yio̱wkiɛn yuɔr piny. And this is me, ŋän den tɔn dup. Wanɛ kä news. Let us go to the news. Thaban, news cɛ jiök gua̱th da̱rä wä kɛl, kui̱ Ethiopia, Gambela kä Ethiopia, nyɛrɛ Canada, ka far away mani yɛn nyɛrɛ Europe. So, samana bia kä yuɔr piny. Ŋän, let me be specific, news. News kɔn wathin, kɛl, bɛ focus kä Juba. Jɛn kɔn mi nuɔŋ ni wɛ nan buɔm dan nan mi nuɔŋ ni jɛ. Kɛl bɛ focus rul buny ni. Kɛl bɛ focus lap cuɔm. Mi nan bi focus rul buny ni. Bɛ la wun ni cɛr mi cɛ kui̱n yɛ. Ruey Garkuɔth cɛ cop. Ruey Garkuɔth, däman Lol Garkuɔth. Cɛ rɔ ruey, cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɛ ruey. Ruey cɛ mi tɛk kä America mi ni wän. Thilɛ green card. Tɛk kɛ mushkilɛ kɛnɛ migration. Gui yɛ wä dɔŋ dee deport, dɔŋ cɛ ŋa̱c ba deport, and then cɛ rɔ deport. I don't know. Maybe cɛ ŋa̱c ba deport, dɔŋ cɛ rɔ the deport. Dɔŋ bɛ lɛ wä luny jɔw run kɛnɛ muɔlɛ, ca jɔl kɛ deport. Dɔŋ cɛ rɔ deport, kuɛ jɛ, kä mi cɛ rɔ dee ruec kɛ passport duŋ rol buny ni kuɛ jɛ, kä mi ca kam citizen dɛ kuɛ jɛ. But I believe citizen ka kam jɛ kɛ zaman tuam mɛ, diɛ wä jɛ ruec, tɛk kɛ list deportation. Diɛ wä jɛ lɔŋ. A cäŋ ka lar ŋa kä Minnesota, ko jɛn tɛk kä Minnesota, dɔŋ tɛk kɛ list, duŋ nɛn ti kɔn in go̱r kɛ ɣöö a ba käp, ba luɔc jɔw. Diɛ wä jɛ nɔ. Cɛ bi cakä, ko ŋän, I respect in ran, ti ram mi la ca ni jɛ kɛ lat ni ma bi ben run kɛnɛ muɔl kɛ mi ci tuɔ. Ruey, tɛk kɛ list ni cɛ rɔ ji̱ tɛk list ni ti kɔn dee deport, kɛ dɔŋ cɛ rɔ deport kä rɔadɛ, cɛ wä ŋän bä jiɛn voluntarily, bɛ lɛ wä luny jɔw kɛ zaman nani nɛ, mi ci tuam cɛ jiɛn kɛ kɛn 3 years kɛ 4 years dɔŋ bɛ lɛ wä luny jɔw. Kɛ kɛ dɔŋ mi ca kam citizen dɛ mɔ dɔŋ ka ŋa̱c ni jɛ. Dɔŋ cɛ jiɛn kɛ jɛ kɛ dɔŋ cɛ jiɛn kɛ passport rol buny na. Lakin tɛk kɛ rɛ wä ti tɛk kɛ jiɛn kɛ passport rol buny na. Kɛnɛ wä cɛ rɔ deport voluntarily. Tɔtɔ kɛn kɔn ŋut ka thariɛn ka ɛn jɛ kɛ bä thariɛn bɛ jɛ. Ɛ duŋ kä Ruey Garkuɔth nɔnɔ. Ko ci jɛ inɛ jɛ lɔrä. Ɛ jiɛn mi rup rup. Ɛ jiɛn mi jɛ ran ci dɔŋ mi nɛ kɛ ci kila mi la jɛlɛ kɛ passport South Sudan. Ɛn passport in jäl kɛ jɛ ɛn tari pany. I don't know a passport in ŋa̱ diɛn ni mɛ ci tuam jɛ kɛ rar kam rar. Ɛ thira ma bi cɛŋ wic without no clear Kɛn migration kä Minnesota, especially kä Minnesota. Diɛ wä cɛ rɔ ruec, cɛ wä. Ruec nyɛ, ruec gar kuɔth, ruec gar kuɔth. Sorry, bɛla cɔ ruec nyɛ kiɛ sometime biaŋ pɛlɛ kä. Kä cɛ wä lo̱k, kä cɛ wä ca luth ni ji̱, kä cɛ wä ca luth ni naath. Kä cɛ wä ca muc ni jɛ respect, ba lat ni thuɔ̱k, ɛ ciöt ɛ ciöt man, but tɛ wut mi cɔl ciöt man bä, cɛ mi te taban. Nyɛ kɛ te ŋa̱, te ŋa̱, ran te ciöt ɛ mi la cɔal ji̱ lam ciöt man, ti jiɛ kɛ cɔal ji̱ ciöt muɔɔr. But let me say, te ɔ Gatduel Nyakuay, example, cɔal ran ciöt man, cɛ buar ɔ ba i̱ cɔl ciöt muɔɔr. Ɔ ba i̱ cɔl muɔɔr, bi ci di̱t ni jɛn. Cɛ gar kuɔth cɛ leny, cɛ dee wee wut yal gar kuɔth. Mɛ cɛ dɔ̱ŋ bɛ tɛk adɛ mɛ bi gɔaa ɛn puɔ̱nydɛ ɛn wut cɔl a ruey. Kɛ lo̱l, dɔ̱ŋ bi gaatkiɛn gɔw, dɔ̱ŋ bi jiɛn puɔ̱nykiɛn, we don't know. So ca raan ca dee wä lɛl, mɛ ba kueth. Okay, mɛ citizen, I don't know. Kä cɛ ci kuay jɛ mɛ citizen kä ci gɔaa. Ko mi dan kɛ last 2 years tɛkɛ mɛ kɛlɛ mɛ diit kɛn migration. Kɛ duŋ ko yɛ ciöt dee gɛr. According to ŋa̱c ko ŋäc cɛ tekɛ Minnesota. Cɛ te ni kɛn area nan tɛ thin. Tɛkɛ Albili ŋa̱c ciëndɛ kä la takɛ Austin. I do know him very well. Kä ŋa̱c jɛ mɛ ciekɛ. Kuay jɛ mɛ cɛ dɔk mɛ nɛ kɛ jɛ, ca bi ŋa̱c ŋän. Ruɛy puɔ̱nydɛ, ca in spot, cɛ jiɔ pan bä video dɛ bɛ play, but ɛ wut cɛ pany gɛrɛ kä ŋän too fast, but bɛ tɛn cäŋ bɛ play, ko cɛ naŋ seriously ɛn duur ruɛy gar kuɔth. Ruɛy gar kuɔth cɛ jiɛn kɛ yio̱w, ca wä sak bälu, 43, män ar biɛ naŋ kɛ jɛ, män ɛ 43 ciötkiɛn ka thin. Let me see mɛ bɛ luäŋ ni kamɛ ta̱a̱ gɛrɛ, kä ci time dɛ cɛ la too tight along. Jɛn kuɛn ɛ work ɛ speed mi ti time dɛ cɛ la too tight along. But I believe rum mɛ kä time dɛ kɛ la tight bɛ play ko ta̱a̱ kɛ 3 to 2 days mi cɛ but ɛ kuay play ji̱ raan. Lat ɛ thuɔ̱k ko kamɛ kɛ naan ɛ nä hɔ. Ruɛy kɛ ko dee Gaa-jaak dee kɛ wä tëë ko̱r. Dee Gaa-jaak dee kɛ nyieny kärɔ̱diɛn. A jɛ ni wek kɛ ruɛy wɛl an plan ciɛ mi ci Gaa-jiök, ciɛ mi ci Gaa-jiök, ci kɛ dawɔ, wek kɛ bɛ Gaa-jaak bɛ kɛ wä dee. So nɔnɔ a plan lo̱l, kɛn nyam cɔl nya nath yɔŋ, kɛ wä nɛnɛ, ba Gaa-jaak, ba kɛ wä dee. Cäŋ ma bit kɛ Gaa-jaak ni jɛ diɛn ɔ, ba kɛ wä dee. Ruɛy cɛ wä, bɛ plan bɛ wä lɛl, bi Gaa-jaak bi kɛ yiëë kärɔ̱diɛn. Bɛ wee cɛ go̱o̱r kɛ ji̱ IO, bɛ wee cɛ go̱o̱r kɛ ji̱ ŋu kä jɛ ruɛy puɔ̱nydɛ bɛ wä comment. Ɛ jɛn bi na bikɛ wä yiëëth kɛ tetdɛ bi däman bɛ kursi dɛ kulɛ gaŋ. Wɛɛkɛ kɛ ko̱r cɛ wä lɔɔrä. A David Yey kuɛy ni lat imɔ but you know, I don't know, but kuɛy ni lut ni ŋa̱t yɛn diri explain kä ŋä bä, and I will take it as explanation, but take it. Ruɛy puɔ̱nydɛ wɛɛkɛ ko̱r cɛ wä kɛ mal kä cɛ wä kɛ ruac. Wɛɛkɛ wä ni bi rɛy Gaa-jaak wä tëë ko̱r bi däman bɛ kursi däm nan bɛ kulɛ käp. Kɛ the second plan, tɛkɛ plan kä ɣöö mi cɛ kulɛ tëë ko̱r rɛy Gaa-jaak, ci Gaa-jaak nyieny kɛ naath puɔ̱nydɛ ruɛy dɔ̱ŋ dee wur in cɔal I am kept driving to the, I'm good. Dee wur in cɔal Lol Gatkuoth dee nööŋ ala vice president kɛ Lol. Tɛkɛ ɣöö ni dee Taban derɛ wuc. These two things ti cuɔr la kɛ la bɔy ci nan kɛ. Lol tɛkɛ plan kä ɣöö nɛnɛ for the next, kɛn däman ni ruɛy for the next step ɛn ɣöö dee Lol derɛ ben kɛ ɣöö däman in gurɛ, they have right kɛ ɣöö bɛ campaign kɛ kui̱ däman, dee däman derɛ ben ala vice president. Kɛ ɣöö kɛn nɛnɛ, dee vice president kɛl mi ca Riek Machar wuc kɛ Taban dee vice president kɛl dee kam kɛ, kɛn gaat Gatkuoth. A plan ruɛy, kä nyin plan wëë kɛ jɛ, kɛ ɣöö bɛ Gaa-jaak wä jiök kɔn, kɛ ɣöö banɛ kulɛ di, banɛ kulɛ tekɛ kɛ good understanding. Kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ ba kɔn nhɔk ɛ kumɛ Kiir ba dämaar kulɛ nööŋ la vice president, go̱r nɛ wä nɛnɛ banɛ IO ti kɔn, Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn kɛɛl banɛ kɛ nä. Kä banɛ Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ni ram mi nyuur kä Gambɛlɛ kɛ nyuur ni kɛ la White Army ni, banɛ kɛ go̱r banɛ kɛ nä, nɛs ka̱ŋ ma kanɛ ni, banɛ kɛ go̱r wä ba kɛ eliminate rɛy Jikäny. Bi power bal kɔ riɛr kä cieŋ Gatkuoth rɛy Jikäny. Bi power bä kä Lol Gatkuoth, kɛn däman ni ruɛy Gatkuoth, ba guɔ̱rkɛ ba kä wä Sabadu ruɛy, ba guɔ̱rkɛ ba kä wä lɛt. Ba moc kɛ guɔ̱r ba wä la comment nan in bi ko̱ tɛɛr rɛy Gaa-jaak. Ni bia naŋ yɛn Gaa-jaak cɛr mi ku jɔk kuth ni lar ni yɛ riek mi a ben. Ku duɔ̱ɔ̱r mi bɛɛkɛ, la lar jɛ na ŋut ɛn nan. Bi na kulɛ wen nɛ ɣey nɛ, ji̱n yiëë ca diɛɛr cäŋ kɛl bi ruac ŋä bi ŋä jiö cɛ tuɔɔk. Bi ŋä jiö will not happen, but cäŋ kɛl bi ruac ŋä bi ŋä jiö cɛ tuɔɔk. Ala nɛy ti nyin ŋɔa lar kɛ cɛ dee mi tuɔɔk nɛnɛ, ci mɛ dee mi tuɔɔk, but later on bi wä ben kä plan, kɛ plan ŋa̱c jɛn gua̱a̱m bɛ thi̱n. Rum bi pun nɛ ɣöö gar cɛ tuɔɔk. Ji̱n yiëë bi bɛ thiec one day, David Yiëë, Bi bi thiec one day bi jiök dee bi ri ji̱ ni kɛ. Cu rɔ tɔw cu bi buny cäŋ kɛl. Cu bi buny cäŋ kɛl bi jiök wala yɛ ni dan ŋäri ka̱ŋ ŋa̱cni jɛ gɔaa nɔ. Wɛɛkɛ kɛ wunɛ nɛ go̱rɛ wä bi Gaa-jaak bikɛ wä yiëë bi Lol bɛ kulɛ te gua̱a̱ mi jiäk nɛ vice president kɛ ca Lol ca bi wec kä position tɛth thi̱n. Kɛ cɛ kui̱ Lol cɛ mɛ ba yiɛn kɛ cap jiäk Taban kɛ tekɛ kɛ jiec kɛ tekɛ kɛ liŋ kɛ wur in cɔal ɛ Garam ɛ Lol. Lol kɛn Taban tekɛ kɛ liŋ kɛ wur in cɔal ɛ Garam Thurul Buny nɛmɛ go̱rɛ wä bɛ kɔn ni kɛ wä lɛl kɛ jɛ kɛɛl wur in cɔal ɛ Kamɛ luaŋ yɛn ɛ ti. Wur bulä mɛ gar nyal jan mɛ la ba. Luaŋ kɛ ciötdɛ. Mi na tekɛ cär kolɛ. Gar mɛ tekɛ cär kolɛ mɛ ci rɔ moc hotel kä ci rɔ moc kɛ gua̱ŋ ina thin kä cär kolɛ mi la kɔ mɛ kɔ ŋuɛnɛ. So Buay Rɔl Nyaŋ, Buay Rɔl Nyaŋ. So wäkä kɛ wunɛ nɛ ba duɔr kɔn ni bi rɛ Gaa-jaak bɛ tëë ko̱r. Trust me, bia Lol te di pany bia wä ɣee nɛ nɛ ɣä. Bia wä te di pany ɣee cɛ bi tuɔɔ, but trust me bɛ tuɔɔ. Bia jɛ nɛn a rɛ Gaa-jaak bɛ riɛr. So jɛn di lar in di jun yar rɛ la rɔkä ki duɔr mi bi rɛ bɛɛkɛ. Bia dur yalakä. Bia duɔr bia jɛ guic ɛnanɛ. A jɛn di lar yɛn kuɔ yɛ duɔr ɛnan. Kuɔ duɔr bi yɛ thiak. Jɛn dee ba bi lat nɔ kɛɛl kä news kɔn ba bi lat. Buay, thank you. Thank you. A jɛn wä yɛn guɛy duɔr nan tuɔk duɔr guic thiak duɔr la yuarɛ jɛ nan tuɔk duɔr la yuarɛ thilɛ ŋu thilɛ mɛ dee tuɔk cɛ dee mɛ tuɔk wä nɛ cɛ dee mɛ tuɔk dee mɛn lɛl cɛ dee mɛ tuɔk dee Gaa-jaak yiëth cɛ dee mɛ tuɔk dee Gaa-jaak yiëth na cɛ dee mɛ tuɔk dee Gaa-jaak yiëth kärɔ̱ cɛ dee tuɔk dee Gaa-jaak yiëth kɛ na cɛ dee tuɔk a i̱ wä nan te rɛy Gaa-jaak ba juɔc cɛ dee tuɔk nɛ Gaa-jaak ba diɛn no. What happened? Thilɛ mɛ kalɛ rɛ kumɛ kiɛɛr thilɛ mɛ niökä kumɛ kiɛɛr. Bia gaat te di mɛ a run bia nhɔk. I'm telling you, bia ben kɛn lat ɛmɛ run. Dee jiɔni yɛn ɛnɛ Mɔlɛ Sabdun, yɛn Jikäny, ti kɔn nan, ti kɔn te rul bunyna, Mɔlɛ Sabdun. Jikäny ti kɔn te rul bunyna, Mɔlɛ Sabdun. Jɛn dee lar yɛn ɛnɔ, ɛ kɛl kä ti kɔn dee lar yɛ, ɛn ɣöö yɛn Mɔlɛ Sabdun. Mɔlɛ Sabdun kɛ ruɛy. Mɔlɛ Sabdun kɛ ruɛy Nyakiɛɛr. Yɛn dee lar yɛn nɔnɔ. La bi wä yɛn Mɔlɛ Sabdun kɛ ruɛy Garkuɔth. News kɛl nɔnɔ. News rɛwdɛ. News rɛwdɛ kui̱ go̱o̱n nɛ thaban. Kä South Sudan tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kä South Sudan tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ kɛ juɔmɛ. Tɛm bi rɔ lar kɛ juɔmɛ. Kä South Sudan juɔmɛ tɛm bi rɔ lar thin. Let us wish the lam gɔaa lɔŋ. Kɛ juɔmɛ bi G5 la G5 cɛ kɔ lar kɛ wun nɛ a ba gar mi car a ba luny G5. G5 pa̱nykiɛn bikɛ cop kä South Sudan kɛ juɔmɛ. Tɛ juɔmɛ tɛ thin bi G5 bikɛ cop kä South Sudan. Ɛn G5 tɔ wala C5 wala G5 wala C5, almuhim 5C kɛ 5G bikɛ cop kä South Sudan. Kui̱ kɛ wä nɛ bikɛ wä ruac kɛ wä ɛ kɛ luɔny Gat Macar. Tekɛ kɛ plan diɛn ba het a kuɔr Tanzania. Tekɛ plan diɛn mi jäl kɛ kɛ kä wä nɛ ɛ Gat Macar ɛ jɛ luɔny kɛ kä kɔam ni IO kɛ luɔc kɛ IO. Ɛ plan in bɛ kɛn. And then ci Yoweri Museveni cɛ wä ben kɛ plan dɛ. Yoweri Museveni kɛnɛ JCE kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Yoweri Museveni kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Yoweri Museveni yɛŋɛ jɛ gɔaa kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Alap Uganda kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr. Ci Uganda kɛnɛ Ja̱a̱ŋ Buɔɔr ci gɔaa ben kɛ plan diɛn kä wä nɛnɛ thilɛ Riɛk Macar mɛ ba lony. Kä thilɛ IO ba luɔc guäthdɛ. Bi te ni wun nɛ Riɛk Macar bɛ te yieenä. A plan B nɔ. Plan da̱rä wä tɔn te pa̱ny bikɛ wi̱c kɛn juɔpɛ. Plan Museveni bɛ cop wi̱c kɛn juɔmɛ. Naŋ kɛ jɛ kɛ la plan ba wä kam IGAD kɛn bä kɛ ba kam G5 kɛn. Kɛ G5 bɛ kɛ plan vice president bita president Tanzania sabiqan, president wal bɛ kɛ jɛ. Kä wunɛ nɛ bɛ jɛ bɛ la naath wunɛ nɛ Riɛk Macar jɛ luɔny ka IO na luɔny malä mɛ wala IO jɛ luɔny guäthdɛ. An tääri pa̱ny competition. Cɔalɛ C5, thank you, C5. C5 tekɛ competition, tekɛ competition tekɛ thuk tuɔɔk. Ko Uganda cɛ nhɔk ko dee South Sudan dee te mal, ko dee Gat Macar dee luny ca nhɔk Uganda. Ca nhɔk Yoweri Museveni South Sudan dee te mal. Jɛn yio̱w South Sudan ni ta̱a̱n tëëkɛ, South Sudan na gɔ̱r ni kɛ Uganda, na mi̱th ni kɛ Uganda, kuɔn ben ni kɛ Uganda. Thaban ɛ business dee nɔnɔ Uganda. Thaban ɛ business dee ca dee jiɔ ji̱n wula di jɛ mɛ ko jɛn gua̱a̱ŋ kuël mi thi̱n. A jɛn resource kɛ ti camɛ nɛ South Sudan. Thilɛ gua̱a̱ bɛ nyin kɛ thi̱n thilɛ oil thilɛ ŋu nɛ oil South Sudan jɛn cɔl ɛ mɛ oil ɛ. So thil ram mi dee thil ram gaajɛ. Ɛ Yoweri Museveni thil ram gaajɛ nɔnɔ bɛ kɛ plan dɛ. Min tekɛ jɛ nɛ wun nɛ ɛn Gat Macar jɛ te yieenä. Ɛ plan diɛn kɛnɛ JCE, kɛnɛ di kɔn i̱ cɔal gar yal asset. Ɛ plan diɛn nɔ thaban ɛ Gat Macar jɛ te yieenä. Plan yal asset kɛnɛ plan JCE. Ɛ kɛnɛ Gat Macar jɛ te yieen lap gar a buɔ, which is good for them. And then kɛ plan ɛmɛ mi jäl kɛ C5. Ɛ kɛn nɛnɛ Gat Macar ba lony ba wazaif nɛ kiɛn ba kä luɔ̱c kɛ. In this week bit competition bi di bɛ tekɛ South Sudan. Duɔl ti nyin ŋuan bikɛ tekɛ South Sudan. Ɛ banɛ kɛ guic gua̱a̱ ba rɔw riet thin. So ma ba lony ni Gat Macar ɛ C5. Ɛ mi kɛ plan in bɛ kɛ Tanzania. And then kɛ ba Gat Macar ba lony. Kɛ mɛ bikɛ ben kɛ plan Uganda, plan Uganda mi lat wä Gat Macar ca dee mɛ luɔny. Ci nɛ go̱r bi nɛ Gat Macar nɛ raar plan JCE kɛn plan Ja̱a̱n Buɔr. Bä guɛc kɛ jɛ bi län jɛn kɛ wä Gat Macar ba kum. Thilɛ vice president ba ka̱m kɛ Nuɔrä. Ci nɛ kɛ ko̱r mi lar kɛ wuri cɔal Gat ɛmɛ ɛ lap chief of staff nɛ wuri cɔal Paul Nɛŋ wä Nuɔrä cä kɛ puɔt. Cä kɛ puɔt ɛ Nuɔrä, cä kɛ juɔc. Mɛ dan nɛ rɛy lɔkä dath mi Nuɔrä kɛɛliw cä kɛ puɔt. Rɛy Bentiu ba rɛy di wä ŋa̱r kɛ yio̱w. Cäŋ ca lɛ dä, ba rɔ dä kɛ rɔ̱diɛn. All those plans are in our face. Ɛ jɛ nɔnɔ. Yɛn guɛynɛ, kä guɛynɛ kɛ, ɛ ŋum rɔɔdɛ lɛl. Thank you. Mɛ tekɛ line gɔaa. Ji̱n kɛ line ti lat, okay. Bi ga̱raar walɛ. Yie ci dee mɛ pa ka̱c ga̱raar. Mɛ ka̱c ga̱raar kɛ ni mɛ cɛŋ in dɛn tɔak. Bi ga̱raar walɛ. David Yie. Bi ga̱raar, I'm sorry for you to listen to my voice. Bi ji̱n ji̱, thank you for listening. Kä thank you for coming. Ji̱ ram kɛl ni ti kɔn ba ga̱raar. So, ruacɛ kɛ ji̱ kɛ wun nɛ, you are, ci la nɛ challenges kɛ wä mi mɔ thuɔɔk luŋu, kä mi mɔ thuɔɔk gɔrɛ. Ci la nɛ challenges kɛ wä mi mɔ thuɔɔk luŋu. Kueth ni ji̱n ŋä lo̱o̱k kueth, ŋän ca raan ca ila kuɛth. Ca wur ca kuɛth, kä ca raan ca kuɛth. Mɛ ciɛ go̱r ji̱n David Yie ban kueth, ca bi kueth kɛ ji̱ kɛ luɔth ji̱ kɛ luɔth rɔɔdɛ. Kuɛ jɛ cɛ ri kɛ wur. Kä guɛy i̱ rɔɔdu cärɛ mɛ ji̱n wur te di pany cä i̱ dee kuɛth. So lakin koc cum ni kɔ kuɛth ŋä allies, ŋänɛ carɔ bi dhur alɔŋ ko ji̱n kä mɛ kɛ allies bi ga̱raar. I don't want to see you and I don't want to even hear your name. Even I don't want to see you. So bi ga̱raar. There is nothing ma ba lose. There is nothing ma ba lose nuɔrɛ ba ga̱a̱n ji̱ raar. Nɛɛni cu dee bi yiey, bi guɔ̱ɔ̱rä walɛ, bi jiɛnä walɛ, bi block, and then wärɛ bi nyi kut kɔn tuɔɔk, bi wä lar guɛ wut kä lar. We don't need it. Ci nɛ kɛ go̱r in tuɔɔk lat tɔ. Ci nɛ kɛ go̱r, ŋäcnɛ tɛr in tënɛ, ŋäcnɛ gua̱a̱ nan, ŋäcnɛ min tuɔɔk. Cɛ bi ni ci nɛ bi jiɔ lay ji̱n, ci nɛ bi jiɔ diɛl mem. Ɛ yiey nɔ, cɛ wi̱c bi bakä jɛ. Bɛ ga̱raar tɔ di pany kuɔrɛ diɛl yɛn wärɛ bɛ ga̱raar di. Cɛ ram mi diɛl bother kɛ jɛ. Cɛ label, kä cɛ ram mi diɛl bother kɛ jɛ. Kä thik kɔ label kɔn jɛ, carɛ dee bother kɛ jɛ. Kɛ ɣöö gɔaa ni label bi rɔ kulɛ bother kɛ ram mɔ label. Label mi cop thi̱n ma high ma label mi gɔaa. Bi rɔ baŋ ŋa̱c lar kum ŋa̱c ŋɔa diaal ca dee bother kɛ ji̱. So cɛ dee cɔl kä bi cɔl bä ŋu jɛ kɛ ji̱. Ɛ pay dee mi a dee ŋu bɛ jɛ kɛ ji̱ cɛ dee luɔ̱ŋ kɛ cɔl. So sorry kɛ ɣöö dee wä bi cɔl. Ti jiɛ kɛ ni piny cakɛ jɛ cakɛ mi kɛ lɔ ŋun kɛ America mɛ kɛ ti jiɛ kɛ ni piny. Bä ga̱a̱n ni ji̱ raar, they no need to call you. Kɛ ɣöö thil ŋa benefit mi bɛ jɛ kɛ ji̱. This is one thing, ci yɛn wärä, lɔcun, bia lɔcun pal piny mi tɛɛr yɛ ti cɛ lar, bia pal kä, David Yei kuɛ jɛ, cakɔ dɔŋ ŋäc kɔn jɛ. I still respect him, but I don't want to see him in my show. But ca jɛ bi ga̱a̱, kä ca jɛ bi kueth, ca wula kueth, ca la la pal kueth ni. Kä ca la bɛ bi liŋ la dɛ mi jiɛ kui̱dɛ, but bä ga̱a̱n ni jɛ raar. Oh, there is no need for me, oh, bä kuëë kɛ ram mi kuɛyɛ. Cäŋ ram mi ŋa̱cɛ bä dee lanɛ jɛ ŋa̱ mi ŋa̱cɛ ji̱ la kiɛ ram mi kuɛyɛ wä bä ga̱a̱ kɛ jɛ kɛ bä kuëë jɛ bɛ pär jiö ji̱ gua̱n kacɛ bɛ pär jiö muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham bɛ pär jiö ji̱n wur mi kui̱ ŋɔa kɛ bɛ ji̱ wur ŋɔa cɛ la luakä ni cɛ kɛn. Cɛ dee mi request, lakin bä ga̱a̱ ni ji̱ raar. Due to respect to my viewers, due to respect to Nuɔrä diaal, cɛ bi dirɛ, bi ga̱a̱ raar, ji̱ raar ro̱l nath, ji̱ raar ro̱l nhial. Almuhim bi ga̱a̱ raar. So there is no need for me and will be a billing. So sorry for that. Bä jiɔni ji̱ go, ji̱ ni do kala wa wi̱i̱ thin ma ji̱ raar ro̱l nath, ji̱ raar ro̱l nhial, ji̱ raar nhol piny. It's up to you. Cɛ ma ba lat kɔn ji̱. Bä ga̱a̱ ni ji̱ raar. So there is no need for me and you to argue. Kɛn bap lar yɛ tɔtɔ ɛn wä nɛ nɛ titi kɛ ti lar kɛ rɔɔd yɛn dhɔran rɛy nuɔra. So Jubɛ cɛ rɛ mi ŋäc yɛn ɛ tɛkɛ tam rup rup cɛ both thin dani pany kuɔŋ ŋa̱c tam rup rup. Näŋ nani ca näŋ na warɛga nani ca gɔr ɛ wuri cɔal ɛ bɔ kɛ diɔk yɛn tɛkɛ warɛga mi ca gɔr ɛ wuri al puɔl nɛŋ ni wunɛ nɛ ɛ wun nakɛ thuk duel kɛl ɔ. Nɛ jɛ tɛ thuk duel kɛl mɛ nakɛ cɛ wuni kɔn nakɛ thuk duel kɛl ti nakɛ nuɔrɛ kɛ nɛy tɔ. Bakɛ no̱o̱ŋ kɛ makamɛ ɛ ŋuɔkɛ jɛn mɛ cɛ gua ɛ kac lɔrä kɛ wä bi wi̱ny ŋuɔ̱n kulɛ bä jɛn ɛ dee mɛ gɔaa kac ɛ jɛ. Ca wur cɔal ɛ Wɛk Ateny, Wɛk Ateny Wɛk ca interview. And I believe cɛ rɛ mi cia jɛ interview mi gɔaa lɔŋ kɛ ji̱ BBC mi a thiec kɛn la thiec kɛ ji̱ ba kuth ŋäc com ba cu kuth ŋäc com. La thiec kɛ ji̱ kɛ thiec ni buɔ̱m buɔ̱m. Ci ji̱ BBC ca wur in cɔal ɛ Wɛk Ateny kɛ ɣöö nyɛ ram in an in jɛn ɛ nath tekɛ rasmi kɛ sim hukumɛ. Ca thiec ji̱ BBC kä London. Ca jiök Wɛk Ateny muɔ yɛn ji̱ kumɛ kä dee dun dee mi gɔaa ɔ. Kä ruac yɛ ca lar ɛ wuluny ɛn ɣöö nɛnɛ yɛn cuɔrɛ pɛlɛ a päl, cuɔrɛ dɛl päl, cuɔrɛ gar päl, cuɔrɛ ciek päl, cuɔrɛ ram mi di̱i̱t päl. So wa ruac ca lar ɛ wuluny. Tɛɛdi kä yɛn ɛ yɛn dee dun dee South Sudan mɛ kuɛ kɛ lɛ nä mɛ män kɛnɛ gaat ɔ cia män kɛnɛ gaat rɛy lɔkä cia kɛ nä ɛ BBC nɔ cia kɛ nä ca mɛ interview kä BBC jɔwdɛ jathin bɛ play run mi wa gua wä jɛ. Ca jiɔ ji̱n cia män cia kɛ nä kɛnɛ gaat kä cia ni di̱t nä kä cia ɣɔk nä kä cia thok nä cia kɛ cuath kä cia dhɔr cia jɛ waŋ. Ɛn täädi mɛ kuɛl a purɛ yɛn di kä nɛn jɛn kä social media ca record nɛn jɛn Johnson Wuluny. Cɛ wee a Johnson Wuluny inan cɛ gɔr. Ɛ ram mi kui̱ ŋɔa Johnson Wuluny cɛ gɔr. Ɛ ram mi kui̱ ŋɔa cɛ ram mi gɔr. Ɛ ram mi kui̱ ŋɔa. Ca jiɔ bɛ kulɛ bɛ ŋɔa kulɛ kui̱ di raan tɛ raan nɛ deputy chief of staff. Bɛ ŋɔa kulɛ kui̱ di kä jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ chief of staff. Jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ chief of staff mɛ tekɛ PhD. Jäl kɛ kɛɛl kɛnɛ chief of staff mɛ tekɛ PhD. Guur ni ram mɛ tekɛ PhD bɛ ŋɔa kulɛ kui̱ di Johnson Wuluny. Gɔ̱a̱r cɛ nyɛn ŋäc ŋɔanɛ. Ca jiök nɛnɛ gɔ̱a̱r cɛ nyɛn ŋäc ŋɔanɛ. As long a Wuluny cɛ lar cɛ min ɛn wä nɛnɛ nuɔrɛ ca kɛ nä ma gaat ma pɛlɛanɛ ma ɣɔk ma det ca kɛ nä. So ɛ wä nɔ kɔn ka kɛ nä kɔn nɔ just a right de just a Wuluny kä ruadɛ bɛ wi̱i̱dɛ ca jiök nɔ kɛ clear. Jɛn a thin kä message duŋ UN ɛ clear wä ca män kɛnɛ gaat ca kɛ nä. Ɛ clear wä ca män kɛnɛ gaat ca kɛ nä. So there is nothing mi guam bia la thin jɛ wee kɔn kumɛ ka kɔ raan mɛr go kua la gaŋ ni män ca jɔ gaŋ kä wuni. Ca jɔ wɛr ŋa̱t yɛ gaŋ kɛ thin nɔ mi jɛ lat jɛ lɔŋ. Kuɛ dependent ca jɔ la di mi ca gɔr ɛ munazamat kɛ ca gɔr ɛ ji̱ wee mɔn kɛ li wee yɛn na män kɛnɛ gaat cia män päl kɛ cia gaat päl kɛ cia ɣɔk päl kɛ cia det päl na ca jɔ ji̱n ka yiyɛ. Ca lar kac ɛ BBC mi cɛ wä lat jɛ lɔŋ ca garar ci BBC ci explanation de cɛ lar wä nɛ nuɔrä ca kɛ maskar kɛ ca kɛ na dee na bita SSPDF kɛ dee bita Jaŋ Defense Forces kɛ Dinka Defense Forces cɛ nuɔrä cɛ kɛ na ɛn Dinka Defense Force. So Dinka Defense Forces cɛ nuɔrä cɛ kɛ na man kɛnɛ gaat kä Kobɛ cɛ na ŋuɔr cɛ mɛn ɛn lɛl cɛ Wuluny ɛmɛ ca lɛl ko jɛn ɛ deputy chief of staff. Ka liŋ a ram mɔ deputy chief of staff. Deputy chief of staff wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw. Ɛmɛ diri bä gaa kä cia kuany kä cia cɔ deputy chief of staff derɛ bä gaa derɛ bɛ jiö derɛ jɛn kui̱ gɔ̱a̱r kä jɛn thim ŋäcɛ. Kä cia kuany la deputy chief of staff kuɛ a no̱o̱ŋ deputy chief of staff di. Kuɛ a no̱o̱ŋ bɛ la deputy chief of staff di kä jɛn kui̱ gɔ̱a̱r kä kui̱ ruac. No̱o̱ŋ jɛ di bɛ la deputy chief of staff. So nɔnɔ jɛn an dee lar kɛ wä nɛnɛ Johnson Wuluny mi liŋ ŋä wa ta̱thi̱n kɛ nɛ Johnson Wuluny ti kɔ liɛŋ a thuŋ nuɔrä kɛ Johnson Wuluny ciek ɛ nyɛ nuɔrä ɛ nyɛ Pangak. Ciek ɛ min tɔk di nyɛ nuɔrä ɛ nyɛ Pangak ɛn Johnson Wuluny. Yɛn mi liɛŋ a ŋä yɛn cie manɛ Johnson Wuluny kɛ yɛn kɛ ji̱n Johnson Wuluny kɛ lat Johnson Wuluny kɛ ji̱ sikbarat Johnson Wuluny. Yɛn riɛk ɛmɛ ba kueŋ wi̱i̱dun. Ba kueŋ wi̱i̱dun yɛn tɛ̈t run bä duɔth kɛ yɛ riɛk ɛmɛ kɛ nuɔrä. Bia gaan te pany bia gaan ŋä bia wä ŋut diɛ wä tɛ̈t ɔ bia wä ŋut diɛ tɛ̈t lar ɔ. Riɛk ɛmɛ run ba riɛny wi̱i̱dun ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ala bä wä tɛ̈t kɛnɛ nuɔrä bia guic te pany cärɛ ɛmɛ riɛk ɛmɛ tɔt. Bia guic ruac Wuluny cärɛ riɛk ɛmɛ tɔt bi ja̱a̱ŋ ba rɛ jiɛ pursa. Bikɛ wen ɛnɛ derɛ Johnson Wuluny. Johnson Wuluny liɛŋ a ruac lar ji̱mɛ mi lor nɛ derɛ noŋ jɛ Johnson derɛ lar jɛ Johnson Wuluny bä ruac jɛ run Johnson Wuluny derɛ jɛ Johnson Wuluny. Riɛk ɛmɛ ca kueŋ wi̱i̱du nä nuɔrä kɛ ŋun a gani kɔn ti ca ŋuɔ̱t ca kueŋ wi̱i̱du. Ɛ kumɛ South Sudan ji̱n go̱rɔ du media mi gɔaa kɛ go̱rɔ secretary mi gɔaa mi bikɛ loc mi bi lar ŋän ɛ ŋäran ɛ ŋäran. Ɛ ŋän raan SSDF, SSPDF, ɛ ŋän raan Dinka Defense Forces. Jɛ larɛ nɛnɛ ɛ Shuluk Dinka, Shuluk and Dinka Defense Forces. A coordination between Dinka and Shuluk Defense Forces. A raan gɔr jɛ kɛ yɛ. A raan gɔr jɛ kɛ yɛ, kä raan gɔr wä bɛ Wuluny bɛ defend. So jɛ gɔr a kä yɛ wä ɛn Dinka Defense Forces kɛnɛ Shuluk Defense Forces a kä kua combine ba wä nɛnɛ is a Dinka Defense and Shuluk Defense Forces. A kɛn ni kɔn in ci wä ko̱r. Kɛ Wuluny bɛ kul te guam ba päl ji̱ nɛnɛ mi ka i̱ päl bɛ pɛn wi̱du yɛn Nuäär kä bɛ pɛn wi̱du yɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko yɛ cop nɛ kä bi cɛ cop wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Kä the good thing video ca play ɛn jɛn ɛ jiɔ yɛ mëëdan ɛn social media mɛ nɛn ŋä ruac ɛ thi̱n la ruac ɛ thi̱n ji̱n ɛ cu bi ruac i̱ ca i̱ nɛn. Ko ca jiɔ ca jɛn ɛ thi̱n ɛ video mɛ musajjal cuɔrɛ bun nɛ nɛn ti ruac kɔn yakɛ nɛn. Ko mɛ ruac ɛ ŋä dɛŋ ɛ cuɔrɛ bun ca ɛn la ba lo̱c ɛn thok ɛ ruac kɛ ŋä mɛ ba lo̱c kɛ. Ba luɔc kɛ ni̱eth diaal luɔc jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi gui ni wä den tɔŋ wä ruac kɛ thuk Nuɔrä, ram ruac kɛ thuk Nuɔrä lɔrä, cɛ activist, wär kä tɛrɛ peny wär kä Google. Wär gɔrɛ den tɔŋ. Biɛ wä jɛ kä Google, bikɛ jɛ video ni kä, wär kä mi cɔal YouTube, bi video ni kä bikɛ wä jɛ. Lɛl YouTube, kuɛ YouTube ji̱n go. Kɛ cabak ni cikɛ mat bia pɛlɛ kä, guɔl a mat kɛ cabak ni da̱r mi cop wi̱i̱ lädä. Wä gɔrɛ den tɔŋ dup. Biɛ wä jiɛn den tɔŋ dup kä bi cɔal YouTube bikɛ wä jiɛn video nä kä. Kuakä translate. Ran ci la ŋäc rut dee tɔŋ la ruacɛ mɛ, ruacɛ thok Nuɔrɛ cakɛ liŋ, nyin kɛ ca ŋäc ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n, ca ŋäc America mɛ, ca kɛ ŋäc UN, ca kɛ ŋäc cɛ den tɔŋ ruacɛ ku nyin kɛ ca kɛ liŋ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n liŋ kɛ kɔn Nuɔr nɔn cikɛ liŋ yɛn Nuɔr kɛ rɔdun kuakä translate. Ɛ jiamni. Ɛn ɛ thok ruac kɛ ji̱. Ba naŋ ji̱ security ba translate. Ɛn ɛ thok ruac kɛ ji̱. Ji̱ ram ɔ, ruac ji̱ kä ci la ci tekɛ cabia. Muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm, ci te ni da̱ŋ wäl ti moc ji̱ kɛ thäm, kɛn ni ji̱ nar moc ji̱ kɛ thäm, ti kɛ cabia. Mi ni di kurɛ cop. Ci tekɛ cabia ba duundu ba translate kɔ ba jiɛn duundu, tɛkɛ mi latdi. Ba jiɛ wä ni kua muc ni ji̱ kɛ thäm mɛ na kä moc ji̱ kɛ cabia mɔ na dhɔ, tɛkɛ mi kuɛn ni ji̱. Ɛ ji̱n activist. But bi na ba ji̱ kueŋ kä nɛy ti kɔn tɔ activist na, ti kɔn ruac kɛ thukiɛn. Kɛ ɣöö thokdu ba ku liŋ ɛ nɛɛkun, kɛ ŋa̱c kɛ jiɛ wä tɛkɛ nɛɛkun ti ruac ji̱ kɛ. Mi ca 100 cop kɛn ti nɛɛkun ruac ji̱ kɛ. Ca 50 cop kɛn ti nɛɛkun ti ruac ji̱ kɛ. Cɛ family issue. Cɛ family gathering. Nɛnɛ ɛ issue mi kuɛn ɛ ram ɔ mi ti kɛ mi ŋɔŋ jɛ gabila mɔ kɛn thuk duël mɔ. Mɔ ɛ ŋä kɛ thäm. Mɔ ɛ ŋä kɛ thäm. So mi ci but go̱o̱r te pany, biɛ jɛ kä video in diaal, kä biɛ jɛ kä YouTube, go̱r YouTube ni walɛ, biɛ gɔr den tɔn dup, biɛ jɛ kä YouTube. So wër kä YouTube, biɛ jɛ den tɔn dup, biɛ jɛ ca record ni ŋuan, bi jɛ män kawai ni a share kɛn. Bi share kawai ni jɛ thin. Bi share la waka wä share, bi share kawai ni jɛ thin, bi share ni caro jɛ thin, bi share Africa ni jɛ thin, bi share, bi na wä jɛ. La wa translation go̱r kɛn. Ba ran yom mɛ ne loc mɛ ba lɛl ba loc ba loc ba loc ba jiɛ wä ŋum ca lar den tɔŋ. So jɛn dee lar yɛ wä nɛ yɛn, nɛ ti kɔn ti tia kɔr Wuluny ŋa̱c jɛ wä yɛn te at kɛ Wuluny cia tekɛ lat. So jɛn an dee kuën yɛn ɔ, bä peŋ wä nɔ cɛ cop wi̱i̱ latdä bɛ yɛ mal Kuɔth bɛ ti yɛ kɛɛl kä Kuoth bɛ but kɛ yɛ kɛɛl kä bɛ niɛn yɛ kɛɛl gua̱th ni kun diaal. David Yiey, bä jiɛn a pany bɛ wä ga̱raar. Thank you ko ci ben kä show dä. Kä mi kuŋ follow na wän, thank you for following me. Bä lar ji̱ thank you rɛy Nuɔrä kä wän nɛ mi ci ŋä follow for long time. Thank you ko ci ŋä follow. Bi ga̱raar thiŋ excuse kä thi kɔn mi lat kɔn kɔn ji̱. Bi ga̱raar ko wur mi kueth ra lɔrä. A ji̱n guan ka yɛ cɛ la gɔaa ŋän cɛ bi kueth. Kä cä raan dämɛ kueth kä yɛn wärä diaal yɛn wunä kɛ män kɛ nyiɛ maarä kä dämaarä kä ri̱cnä kä ram dee mɛ kueth kä yɛ. Mɛ dee wä ŋa ji̱n guan ka̱cä nɔw cɛ la gɔaa wä bi raan pär kɛ kueth ram mi kuɛy rɔ yɛn jɛ mɛ karɛ kɔn mi̱th kɛɛl karɛ kɔn jal kɛɛl karɛ kɔn te kɛɛl. Ɛ jɛ ram mi karɛ kɔn jal kɛɛl yɛn jɛ ji̱n kui̱ŋä kanɛ kɔn cɛ mi ɛn cɛn kɛɛl kɛ yi̱n kɔn nɛn ɛn kuɛy ji̱ gɔaa cɛ ji̱ dee mɛ kueth kä cɛ bi la duɔl lakin du lat ni wä jɛn ɛ kɛ mi a tuɔɔnä. So mi ciɛ lo̱k wä biɛ liŋ is up to you. But ŋän bi ga̱raar kɛ kui̱ kɛ ŋän cɛ go̱r kɛ ram mi kuɛth ŋä kä cɛ raan kuɛth. Cɛ raan kuɛth kä cɛ go̱r ba kuɛth raan. Ram mi ci rɔ jiɛ kuɛth ŋä bi ga̱raar kɛ ŋän cɛ go̱r kɛ tɛɛr kä cɛ go̱r kɛ gak. Wala ni video du bi wä kuɛth kɛ jɛ bi ŋu lɛl thim go̱r ŋä thin. But nɛnɛ ɛ public mi ruacɛ kɛ Nuɔɔr ci ruac ni ŋän kɛ ji̱ kärɔa ci ruac ni ŋän cɛ indi cɛ personal kä kɔn kɔn ji̱. Kä cɛ ni nɛ lo̱l nɛ wuri a lo̱l cɛ personal kä kɔk nɛ wuri ca ruac cɛ personal lat ni mɛ bi Nuɔɔr ana run. Lat ni mɛ bi gaat Nuɔɔr bɛ kɛ na run jɛn lat ni jɛ jɛn lo̱k. Cäŋ ti kɛl kɛ bi thur du jɔy kɛl kɛ bi ciöt du gɔdɔm ti kɛl kɛ nɛ di kɔn ca kara wä lor ti ca ruac wä lor kɛn. So cäŋ ti kɛl kɛ ji̱ ram ku ruac ku yɛ support. David Yesh ku yɛ support. And then I have a right kɛ wä nɛ ti kɛ right kɛ wä di kɛ dun depend. Diri lo̱l diri yɛ depend. Diri wuri cɔal ruac diri yɛ depend. Ti ram kakɛ ji̱ thin lakin cu ran kuɛth. Cu ran jiök guan kacä. Cu ran kuɛth. Cu raan jiök gua̱n kacä. Jɛn dee la̱r jɛn ciek kädu cu raan kuɛth. Cu wur mi ciek ji̱ cu kuɛth. Cu ciek cu kuɛth. Cu gar cu kuɛth. Cu nyal cu kuɛth. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ run ti diaal bikɛ thuɔ̱ɔ̱k run banɛ loc kɛɛl run ti diaal bikɛ thuɔ̱ɔ̱k run banɛ loc kɛɛl run banɛ bɛ jiɛ. Kä banɛ bɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kä banɛ mal bɛ la̱r mänɛ yɛn i̱ kɔn in cia na kɔak run kɛnɛ muɔlä bikɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ yio̱o̱kun kɔn bia luny ni rɛy nuɔɔrä. Gua̱a̱ ba i̱ kuny thi̱n ba i̱ kuny rɛy nuɔɔrä. So run raan kä yɛ bɛ lan i̱ bɛ kuny ni wä te di pany inɛ nɛ ɣä. Okay, ma raan a dɔk is fine. Thiɛ ŋu kɛ jɛ raan a dɔk, cɛ raan a dɔk. Thim bä lat kɛ jɛ. Ɛmɛ bɛ ga raar. Thim lat kɛ jɛ. Kä thi kɔ mɛ rom nɛ yɛ. Kä thilɛ mɛ ŋa̱cɛ kɛ jɛ. Ɛ dɔa, ɛ ga war, ɛ ga ja, ɛ ga jio. Ɛ thiɛ mɛ lat kɛ jɛ. So kuɛ mɔ inɛ ŋa defend ŋuakɛ, lakin bɛ ga raar. Kɛ ŋän ca wur mi ciɛ ŋä ca kuɛth. Kä ca gar ca kuɛth, kä ca ciek ca kuɛth. There is no need for me like. La jiɔni ji̱ ŋa jɛn ŋa mi jiɛ mɛ lɛrɛ, that's it. But ɛ wä bi wä kuɛth kɛ bi wä jiɛ guan kacɛ bi jiɛ ŋäc ŋɔa kɛ kui̱ ŋɔa. Ɛ ŋu mi wa jɛ kɛ ji̱ ŋäc ŋɔa kui̱ ŋɔa ŋu mi ja̱ jɛ kɛ ji̱. Cɛ dee jɛ ji̱ ni human being. Anytime di ru cieŋ cɛ dee jɛ. Run di la wur mi gɔaa run la wur mi jiɛ run la cieŋ mi gɔaa la cieŋ mi jiɛ run cɛ dee jɛ. Jiɛ kɛ wä bi ran bi jɛ. Kä ran nɔn kui̱ jɛ kä ran nɔn ɛ human being. Ca ran la judge kɛ lɔrä. Ɛ mɛ tɛ kac du mɛ kɔ lar ji̱ kɛ tɛ mi jiɛ mɛ kɔ lar ji̱. Bi dun wä käp lap ji̱n. So lakin bi garar kɛ show. I don't want to argue. I don't want even to see you. Ɛ ji̱ ran ni kɛ ji̱n dhol pan gak, kɛ ji̱n dhol ga wär, ji̱n dhol ga ja, ji̱n dhol ga jiö, ji̱n dhol lɛrɛ, ji̱n dhol dhɔr in cualɛ ma yan di̱i̱t, ji̱n dhol ni kɛ, I don't care, my brother. I just gonna block you out. Kɛ cɛ i̱ go̱o̱r kɛ wä nɛnɛ bi te kɛ show da. Tɛ go̱o̱r wä bi te kɛ show da. So jɛn dee lar ji̱n nɔ. Thank you, God bless you. Cɛ tekɛ tɛn ni ti duɔth bä rɔ wä rial kä bä wä rɛc banɛ ji̱ kɛ mal run.